2023 wuov lorqc. Yie aengx gorngv diuh gouv an jienv naaiv bun doic muangx oc. Mv diuh gouv naaiv se zeiz mbuo Wuonh-Mienh yiem lungh ndiev naaiv fiem-fingx muonc, ziouc dien nyungc yaac mbuoqc mv duqv. Loz-hnoi yie mbuo deic-bung maaih dauh mienh, naaic se sieqv lorqc. Ninh daauv dangh naaic aqv, mv hiuv duqv ninh fiem-fingx muonc ninh maa mbuo dorh, mv hiuv duqv fiem-fingx muonc. Hnyangx-jeiv se duqv 5-6 hnyangx nyei fu'jueiv, dieh maac jiez sin daaih zouv nyanc zouv hopv lungh ndorm, lomh miu zueiz ndau daaih nzauc gorn. 90 hlaax juangv wuov, lomh miu gorqv daaih ziqv wuov douz, zueiz wuov daaih nzauc gorn. M'dauh fu'jueiv gorqv jiez sin daaih zueiz jienv don wuov, lomh miu zueiz jienv wuov zaux, caaiv jienv buoz cang jienv aqv. Lomh miu mangc mangc ninh, huin hmien daaih mangc mangc dauh fu'jueiv, dauh fu'jueiv yaac mangc dauh lomh, mangc mangc deix dangh lomh aqv, yietv nyapc m'zing liuz, yietv huin huaav. Ninh daaih mbuoqc mv duqv, daaih tiux mingh qam jienv ninh maa, dauh lomh mangc ninh mv faaux mueic, dauh lomh lomh liemh ninh. Oix heuc dauh ninh maa mborqv dauh lomh, nqemh dauh lomh liemh ninh. Nzengc ninh maa gorngv, Aav, ninh haaix nor liemh meih laeh? Ninh mbuoqc mv duqv, nqemh ninh maa mv tengx ninh daaih. Nyauv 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 nyiemv baeng jienv ninh maa. Dangh ninh diex jiez sin daaih taux naaic gaax zoux nyungc, gorngv lomh miu liemh ninh, ninh mbuoqc mv duqv. Se aengx longc deix fu'jueiv hnyouv, Aav, daaih yie mborqv dangh dauh lomh gaax meih liemh nyei sieqv zoux nyungc. Nor ninh yaac longx deix hnyouv kuaaiv deix liuz, yiem maaic daaih mv baac fiem-fingx muonc, mienh gorngv nyungc daaih mv oix, ziouc gauh hlo aqv, benx sieqv aqv. Duqv 17-18 hnyangx aqv, maaih mienh daaih ndau-ndorqc taux, daaih lorz mingh zoux auv. Lorz duqv mingh zoux auv aqv, gorngv ziangh njiec dingc, gorngv ziangh nzengc dorh jienv mingh, mv gaengh mbenc hnaangx. Dorh jienv mingh tengx zoux gong naaic, buic gong jaauv gong gorqv-zeiz mingh zoux dangh gong, ninh nqox mbuo bung ziangx liuz aengx daaih zoux yiem m'bung, sieqv m'bung naaic. Gorngv ziangh liuz dorh jienv mingh taux duqv i hnoi buo hnoi liuz aqv, ziouc mienh camv wetv inh ndau, ninh ziouc taux jienv mingh wetv wuov, mingh wetv inh ndau aqv. I hmuangv ninh mbuo ganh wetv ninh mbuo nyei lorqc. O, wetv, maaih jienv maaz nyei, ken jienv maaz mingh tor maeqc tor dupv niev lo haaix daaih uix dungz uix saeng-kuv. Loz-hnoi zoux daaih daaih dorh jienv mingh hmuangx nzuonx naaiv, tor jienv ga'maeqc hniev maaz faaux deix jiex nongc qaqv laangz wuov, buotv, baetv, deix dangh baetv, deix dangh yietc nzunc cuotv norm, yietc nzunc cuotv norm laangz jienv faaux deix jiex. Ninh daaih zunc jienv maaz gu'kuotv, ninh daaih mbuoqc mv duqv yietc deix nqemh maaz bungx buotv bun ninh. Simv ninh nqox mingh ndaangc liuz ninh daaih yiem nqa'haav. O, mv haih nor zoux aqv. Aengx nzuonx jiex taux maengx maaz aengx bungx njiec. Ninh nqox aengx wuov mingh baeng zaangh, ninh aengx mingh ndaangc haeqv maaz aengx bungx njiec liuz, nyapc gu'kuotv fai nyapc dietv, nyapc lorngx, nyapc lorngx deix, ninh gorngv maaz nongc dietv jatv ninh. Daaih mbuoqc mv duqv daaih, wuov daaih nyei gorngv bun ninh nqox muangx, ninh nqox gorngv, Hnyouv naaic se mingh ndaangc maah, maaz nqa'haav nor. Ninh ziouc wuov daaih nyei jiex ndaangc maaz mingh, mingh liuz ninh nqox ken jienv, nzuonx taux biauv daaih da'nyeic ndorm, aengx puotv ndau, zouv jienv hnaangx liuz puotv ndau, haeqv zuqc juqv jiez sin wuov maengx, cang jienv zueiz jienv wuov maengx wuov gaengh ndaangc, cang jienv liuz guinh nqorngv daaih mangc jienv ninh. Ninh puotv ndau ninh yaac hnangv nor, m'zing nor laic, m'daaih juqv zueiz juqv cang jienv wuov mangc ninh aqv. Jaiz njanc, ninh gorngv naaic juqv njanc jaiz bun ninh mangc, mbuoqc mv duqv. Daaih siang nyiemv nyei, siang nyiemv nguiz nyei. O, ninh maaih diev naaic gaax zoux nyungc, ninh dorn hemx fai zoux nyungc. Maiv naaic wuov maengx daaih juqv mangc ninh mv faaux mueic. Zueiz haeqv ninh puotv ndau liuz, jiex wuov maengx zueiz jienv liuz mangc liemh ninh liuz aengx njanc jaiz bun ninh mangc. Ninh maaih buoz daaih jatv gau, daaih king nqaeqv njangx nyei jatv ninh, daaih aengx jaa mbuoqc mv duqv nqemh ninh maaih buoz jatv ninh. Da'nyeic nyiemv lorqc lorqc nyei, mv haih nor zoux liemh hnaangx yaac mv mangc aqv. Daaih tiux biouv biauv coux mingh, daaih hluo suangx gomv jienv nyiemv nguiz taux nguiz nyei. Ninh nqox zuqc aengx bieqc mingh gorngv gorngv nduov nduov gau, nyungc naaic mbuo nzuonx huaav maa mbuo wuov orqc. Nor ninh daaih nongc hnyouv mingh nduov ninh jiez sin nyanc ninh hnaangx. Ninh maa buoc se heuc, nyungc naaic oix nzuonx se nzuonx. Ninh fiem-fingx muonc haic, dangx haih dorng jaa lorqc nor mbuox ninh dorn. Aengx daaih nduov jienv ninh aengx nzuonx, nzuonx taux huaav biauv mi'aqv. Ninh maa diev naaic ciepv buatc, ninh maa naaic ciepv buatc, auh, hnangv wuov mbuo kov mingh duqv i buo hnoi hnangv yaac aengx nzuonx aqv. Ninh siev daaih ciepv buatc tiux mingh qam jienv ninh maa ngoix daaih ngoix nyiemv daaih. Wuov daaih nyei fungx-fungx fortv-fortv nyei daaih mbiutc mbiutc cuotv, mueic cuotv lungh liouc nyei daaih ngoix ngoix nyiemv. Ninh maa naaic gaax zoux haaix nyungc. O, ninh mv nongc nqox, ninh mingh huaav buonc mienh yaac mangc ninh mv faaux mueic. Ninh maa buoc gorqv mangc ninh mv faaux mueic, qaqv jatv ninh. Nor, gox ninh maa naaic gaax zoux nyungc laeh. Maaz gorqv mangc mv faaux mueic. Tor mingh tor ga'naaiv maaz gorqv bungx buotv bun ninh daaih faaux jiex daaih laangz jienv buotv daaih faaux taux jiex ndaamv-jiex gorqv daaih nor laangz bungx bun ninh. Se gorngv bungx norm baav, aengx jiex maengx mingh maaz aengx bungx yiez nongc dietv jatv ninh. Gengh mbuoqc mv duqv yietc deix nzuonx taux biauv juv aengx puotv ndau. Haeqv zuqc juv jiez sin daaih aqv, jiex maengx mingh zueiz jienv wuov mangc liemh mangc liemh ninh, aengx njanc jaaix bun ninh mangc. Ninh gengh haiz mbuoqc mv duqv yietc deix nor, ninh maa buo daaih, ninh maa diev doz ninh dauh siev nyei maa naaic daaih oix kuh jatv ninh daaih king-king njang-njang wuom-mueic wuom-mueic cuotv daaih, qiex cuotv oix zutc aqv, qaqv jatv ninh. O, ninh aengx mbuoqc mv duqv nqemh ninh maa mv tengx ninh aengx wuov daaih nyei jatv ninh daaih tiux mingh hov maengx qam jienv dungz caa daaih ngoix daaih ngoix nyei jaa nyiemv hlo, ziouc njiec cuotv maengx mingh zorqv ninh maa loz la'sin. Wuov zanc mbuo se mienh naaic hluo la'sin daaih zoux ga'naaiv gorng, paanx ga'naaiv nyiex. Hluo la'sin daaih nyatv jienv wuov daaih nyei, wuov ndau haengh, zoi mingh nyatv jienv haengh liuz ninh oix ndiux jaang daic aqv nor, ninh maa yaac mv bun ninh zoux, nanv jienv baeng jienv ninh maa tang jatv tang nanv jienv ninh, ninh daaih bitv-bitv lorqc-lorqc nyei yaac mv noic duqv cuotv. Ninh maa jatv gau dingh mingh liuz aqv, wuov daaih nyei, ninh gorngv ndongc haaix ninh gorqv mv mingh aqv, butv ga'qiex. Dangh ninh dorc mbuo taux daaih taux, ninh dorc gorngv nqemh ninh maa jatv ninh nziex nor gorngv hnangv naaic. Maaih haaix nyungc se muangx ninh gorngv mborqc maaih jatv ninh zoux haaix nyungc nor, ninh aengx nongx deix hnyouv tiux mingh qam jienv ninh dorc. Liuz mv nzunc hnoi naaiv ninh gorngv mbuox ninh dorc ninh mv nongc nqox aqv. Mingh buonc mienh naaic mangc ninh mv faaux mueic, ninh nyei maa diqv wuov maa buoc gorqv jatv ninh, juv gorqv njanc jaaix bun ninh mangc, liemh ninh, maaz gorqv bungx buotv bun ninh, nongc dietv jatv ninh, ninh mv mingh aqv. Mv mingh se maiv nor zoux aqv. Nyungc naaiv heuc ih zanc ninh nqox naaic daaih taux ninh mbuo yiem naaic. Ninh nqox yaac gorngv ninh mv haih daaih yiem ninh ndoqc dorn hnangv, ninh oix zuqc nzuonx mingh uix ninh dieh maac. Nyungc naaiv se leih, leih se leih naaic zorqv wuov njiec dingc nyaanh tuix sung bun ninh dorh nzuonx mingh liuz aqv. Ceix daaih dorng naaic mingh, dauh sieqv daaih yietc liuz mv nongc nqox ni, oix longc yaac maiv maaih mienh longc aqv, fingx-fingx muonc haic daaih benx sieqv gox. Taux ih zanc gorngv wuov daaih nyei dauh m'sieqv naaic, yie gorngv fiem-fingx muonc naaic zuqc se mv gaengh daic lorqc yiem nyei lorqc. Gorngv mbuoqc naaiv hnangv, dorng mbuoqc naaiv liuz dieh hnoi muangx gorngv oix muangx nyei dien daaih aengx gorngv deix nyungc oc. Yie Luangh Mbaih aengx gorngv diuc gouv bun doic muangx. Yie gorngv ziux dongh yie hiuv wuov, yie yaac nziex mienh camv haiz, mienh camv hiuv wuov, mv zeiz hnangv yie hiuv naaiv fai. Liuz yie gorngv daaih an jienv naaiv bun doic muangx oc. Haiz maaih deix fun haiz ninh mbuo fungx waac daaih gorngv ninh mbuo oix muangx gouv, heuc ong gorngv gouv camv deix, ninh mbuo oix muangx gouv nyei nor. Naaiv yie mingh yie aengx gorngv diuc, gorngv taux mbuo Iu-Mienh dorn yiem maiv lungh ndiev naaiv, haiz mienh gorngv buov hung nyei jauv, kungx haiz gorngv heuc buov hung, fiou zienh gengx singx, fiou gong-daqv, mv haiz ninh mbuo gorngv hung buov hung nyei gouv. Buov hung loz-hnoi naaiv mbuo mienh naaiv buov hung aqv, hnangv naaiv yie hiuv duqv aqv. Jiez gorn buov hung, hiuv duqv buov hung gengx zienh gengx singx naaiv, yaac mv zeiz tin-deic bun daaih. Buov hung gengx zienh gengx singx naaiv weic laaix loz-hnoi ninh mbuo gorngv wuov Wuc Kong wuov, San Hinx Zaeqv naaic, la'bieiv maaih ninh daaih aqv, zoux gau taux ziangh hoc cuotv seix mbeux, norm la'bieiv mbeux aqv, cuotv dauh mbingh dorn nzin ndortv wuov ndiev koiv-hlen mingh. Liuz ziouc douz laanh mboux zieqc wuov, zieqc zuqc tanh hiaang. Daaih ninh mingh wuov nzaaux douz nqanx ndiangx-jangv naaic, tanh hiaang ndiangx-jangv. Ninh mingh wuov nzaaux douz m'njormh nda'hngatv wuov ndaaih nyei da'guqc, da'guqc deix baaix wuov. O, deix tanh hiaang nyei sioux ninh nyei qiex naaic ziouc congx taux gu'nguaaic lungh, taux gu'nguaaic tin-dorngh mingh. Gu'nguaaic nyutc daaix hungh ziouc haiz ndaang, haiz dongz taux gu'nguaaic Tin-Hungh wuov tin-dorngh mingh. O, mv nzunc hnoi aqv, ninh ziouc caaiv ninh gong-zoh cuotv ga'nyiec mingh mangc gaax nor, ninh gong-zoh ziouc cuotv ga'nyiec faix tin muonh nyieqc jiem lauh mingh, ziouc hluo ndau nyei ninh ziuh tin gingx, ziux njiec mangc ga'ndiev baamh gen, mangc gaax haaix dauh maaih haaix nyungc kuv yinh kuv wuic, ceix daaih buov naaiv hung naaiv ndaang taux gu'nguaaic, dongz taux naaic gu'nguaaic, wuov ndau nyei zoux ndanc taux gu'nguaaic tin-dorngh. O, ninh gong-zoh cuotv mingh mangc aqv, hluo gingx ziux njiec cuotv ga'nyiec faix tin wuov ndau nyei tin muonh faix tin mingh, ziux njiec mangc ga'ndiev baamh gen naaiv daaih buatc dauh mbingh dorn m'njormh nda'hngatv naaic baaix fuc, ziouc bieqc mingh mbuox nyutc hungh singx ziouv mbuo, mv maaih haaix nyungc oc. Ga'ndiev naaic saeng-kuv torqv saeng hnangv, ninh yiem wuov baaix fuc. O, nyutc daaix hungh mbuo gorngv, nyungc naaic saeng-kuv cuotv saeng se daaix mv maaih haaix nyungc lorqc. Naaic ninh jiex jangx baaix fuc hnangv, ninh nyei norm wuov ndau nyei yinh naaic gorqv mv hlo ndongc haaix nor, daaih ziangx mi'aqv. Yiem maaic daaih liuz, ninh mbuo ceix daaih zuotc jienv buov hung. Loz-hnoi naaiv buov daaih tin wuov ndau nyei naaic tanh hiaang hnangv, mv guaih buov pa'li pa'laaix lorqc. Liuz zoux gau nqa'haav naaiv faam-cing mbuo cuotv seix daaih liuz naaiv, mv maaih aqv, tanh hung naaic lorz mv cuotv daaih liuz, ninh mbuo ziouc mingh maeqv naaiv. Ih zanc naaic wuov ndau nyei gu'nziaauc ndiangx nyei ndopv. Gu'nziaauc ndiangx naaic se maaih i diuh, maaih diuh naaic buov mv ndaang mv nongc. Ninh mbuo heuc gu'nziaauc wuov diuh, ninh mbuo za'naaic heuc benx hungh ndopv, benx hung nor. Ninh mbuo gorngv diuh naaic hung naaic, dongh diuh naaic buov daaih, ceix daaih sipv mienv fiou zienh gengx singx haaix nongc diuh naaic buov. Da'faanh sipv mienv naaiv ninh mbuo nongc naaic buov aqv. Naaic ninh se ndiangx-ndopv ziangh jienv nyei ndiangx, mbuo mingh goix ndiangx-juotc gorqv mv nongc, ndiangx-kou mbuo gorqv mv longc, mbuo longc ndiangx nquaah longx nyei, ndiangx nquaah nzoih longx nyei, liuz mbuo mingh gaeqv daaih taux maeqv daaih pui nqoi, pui nqaai mingh. Mbuo lorz dorngx hlang nyei pui, guaih an wuov ndau lomc miu laamz, juqv laamz, mborqv mienh laamz, gorqv mienh ninh mbuo gorqv mv longc. Zoux daaih ceix daaih buov hung, buov hung gengx zienh gengx singx, dongh nyungc ndiangx-ndopv maaic ninh mbuo buov daaih aqv, gengx naaiv nyei faam-cing mienv mbuo mv buov naaiv faam-cing mbuo loz-hnoi ninh mbuo nongc naaic zoux. Buov ninh mbuo gorqv duqv doz faaux gu'nguaaic lungh faaux, mv baac mv taux lungh lorqc, taux ndau bienx tin hnangv, bienx tin jiem lauh hnangv, mv taux gu'nguaaic lungh. Tanh hiaang nyungc naaic buov ninh ceix daaih haih ndaang duqv taux gu'nguaaic tin-dorngh. Se jaax mbuo mienh yiem lungh ndiev mbuov hung, douh mbienc, janx mingh zorqv ndiangx-mbuonv haaix nyungc daaih guaih zoux lorz ga'naaiv gau haaix nyungc daaih gitv jienv. Liuz gorngv nongc ndaang nor lorz deix ndau wuom-ndaang haaix nyungc daaih fuqv jienv peux zoux daaih taux buov nyungc naaic maiv benx naaic, mienh douh mbienc guaih zoux hnangv. Loz-hnoi janx-bouc miuh mv baac ninh mbuo zoux hungh diuh naaic, ninh mbuo mingh lorz naaic hungh ndopv daaih morc zoux daaih liuz hluo zoux duqv gaam mbouh daaih gitv. Gitv zoux daaih laaix bun miuh aqv nongc naaic benx hungh diuh, mbuo nongc hungh ndopv buov. Ih zanc mbuo mienh fiou doz fiou zienh singx haaix nyungc buov hungh aqv daaih lorz mv cuotv aqv. Mv lorz aqv, douh mbienc mingh lorz janx nyei naaic daaih buov. Maaih deix gorngv ninh nyei jauv oix zuqc buov biei diuh, maaih deix gorngv buov biaa diuh. Maaih deix daaih hluo yietc baav naaic daaih janx zoux yietc baav naaic daaih, daaih buov nzengc aqv. Buov daaih guaih cipv jienv buov hnangv nor naaic congx naaic, hnangv nor naaic congx mienv. Maaih deix maaih uix nyei ndiangx-zaa nyungc ninh mbuo guaih zoux la'hlopv ndongc haaix mv hiuv aqv. Nyungc naaic fiou zienh gengx singx hnamv nyungc buov naaic aqv. Se yaauc nyei fai mv yaauc mv hiuv, yie yaac daaih mv buatc mienv orqc. Liuz hnangv ziux hnangv yie hnyouv hnamv daaih nyungc nor, mbuo maaih hnyouv fiou zienh gengx singx, mbuo gengh lorz hungh ndopv daaih. Gorngv wuov nongx nyei zoux nzengc nyei daaih buov nor, daix ceix daaih haih duqv zeqc buonc. Guaih mingh lorz uix nyei ga'naaiv buov congx mienv congx buov naaic daix mv haih zoux mv duqv. Zoux gorqv guaih zoux nqaai hnyouv hnangv. Loz-hnoi wuov ninh mbuo nyei ong-zeiv mbuo baan mienh lorqc, jiex daaih oix gorngv daaih jiex daaih 100 hnyangx nyei lungh ndiev. 100 hnyangx jiex mingh deix ninh mbuo buov wuov doh mienh hung. Ninh mbuo gorngv doh mienh hung baan naaic buov. Ninh mbuo gorqv daaih zoux nzengc nyei, ninh mbuo buov naaic hungh ndopv. Buov gorqv daaih mv haiz cuotv haaix nyungc. Buov gau nqa'haav naaiv cuotv wuov ndau wuov, cuotv duqv buov muoz. Maaih dauh heuc Sin Kongv, maaih dauh heuc Sin Siangx, maaih dauh heuc Sin Daav. Cuotv daaih yaac benx uv jien. Yaac guaih mingh buatc haaix dauh nyei auv nzueic yaac gorngv zoux ninh mbuo jiem-dongh. Guaih mingh caa mienh auv, haaix guaih mingh gan mienh auv, zoux gau zuqc ndortv zeqc buonc, zoux gau gornx daaih za'naaic daic zuqc zong zuqc zouv nzengc. Gorngv hnangv nor bun doic muangx. Liuz ih zanc naaiv gorngv fiou zienh singx, fiou zienh gengx singx liepc miuc, gorngv wuov buov hung, douc zinh buov zeiv bun mbuo Bienh Hungh ong. Dieh hnoi mbuo gorngv wuov nqa'haav hingv haih kuh yiem, guon daaih yaac mv taux, baengc daaih yaac mv nyiex, mv baac daaih longx nyei. Mbuo doic naaiv mbuo ganh Iu-Mienh dorn gorngv taux bun doic muangx. Gorngv daaih haiz maaih hnyouv oix fiou zienh gengx singx nor, yie hnangv nyei hnyouv hnamv nor, yie gorngv mbuo lomh donv mai, mbuo oix zuqc buov hung naaic, mbuo oix zuqc lorz nyei gorn-baengx nyei. Liuz ih zanc naaiv mbuo ndaamv-jauv zoux nziex zoux daaih gornx daaih mv haih duqv haaix nyungc, zeqc buonc mv haih taux daauh. Hnangv wuov ndau mbuo buov hung naaic, yie gorngv heuc mienh camv eix nyei nor, mv baac yie haiz diuh gouv benx gouv lapv lapv deix liuz, mv baac yie gorngv bun doic muangx. Ih zanc yie daaih butv peix gorngv bun doic muangx oc. Mbuo fiou zienh gengx singx nyei mienh, mbuo mienh naaiv fiou zienh gengx singx liuz mbuo jouh jien jouh zeqv, jouh gorngv wuov ndau nyei dorn-jueiv, haaix dauh ninh dorng 18 orn jaa weih seix, gorngv wuov nongc daaih wuov qiemx jouh naamh jouh nyouz, mbuo oix zuqc lorz ziangh hoc nzengc. Yietv daaih lorz ziangh hoc nzengc, nyeic daaih liuz, mbuo oix zuqc zouv hungh wuom daaih nzaaux nzengc sin, nzox nzengc lui-houx, pormv jouh naamh aac, jouh naamh jouh nyouz aac. Liuz mbuo oix zuqc zoux norm baaih daaih buov jienv hung, lorz biouv lorz biangh nyungc daaih an jienv wuov gengx jienv, an norm wuom-yienv. Liuz aeqv, mbuo ziouc hnyouv nimc taux, gorngv wuov heuc taux jiem yiem buoqc mouz mbuo, gorngv wuov ndau nyei faam-cing faam-buv mbuo heuc taux, gorngv mbuo nyei torqc-kuaa buonv-zouv. Liuz heuc tengx mbuo ginv dorn ginv jueiv, jouh wuov ndau nyei jouh naamh jouh nyouz, gorngv wuov jouh se mbuo nongc gorngv wuov nzueic fangx nyei, gorngv wuov ndau naamh nyouz, cong-mengh nyei naamh nyouz, maaih siouc nyuonh nyei naamh nyouz, zien zeix hungh in nyei naamh nyouz. Nor mbuo hnamv kouv nimc i buo nzunc heuc liuz, mbuo oix nzueic hnangv haaix mbuo ganh hnamv, mbuo ganh พัฒนา, oix guai ndongc haaix mbuo ganh hnamv. Heuc พัฒนา mangc gaax, yie oix nongc zoux jien zoux zeqv nyei dorn-jueiv aac, zornc zinh zornc nyaanh nyei dorn-jueiv aac. Wuov daaih nyei wuov pou-ziouv nyei dorn-jueiv aac, mbuo ganh hnamv. Hnamv buo nzunc liuz mbuo daaih i hmuangv daaih faaux coux bueix daaih maanc jouh. Gorngv wuov jouh duqv liuz, gorngv wuov maaih wuov japv zaangc sin liuz, mbuo oix zuqc domh nzoih horpc fim horpc eix, mv bun gorngv nzaeng jaax, mv bun gorngv wuov mborqv jaax nzaeng jaax, yaac mv bun zoux ciouv. Mbuo zuqc zoux hnyouv ndaauv, zoux hnyouv nongx, hnangv janx gorngv mbuo ทำใจ wuov. Gorngv haih doqc sou nyei mienh lorz sou lorz Ging-Sou haaix nyungc doqc, gorqv longx, mv haih liuz gorqv zoux hnyouv nongx, haih baaux nzung gorqv baaux nzung, hoqc baaux nzung zoux bun ninh njien-youh nyei jauv. Hnangv nor liuz gorngv wuov lorqc japv mienh aqv, taux ziangh hoc yungz fu'jueiv aqv liuz oix zuqc lorz mienh fiev naaiv cong-mengh bouh, fiev siouc nyuonh bouh, daaih ceqv nzoih nzengc. Gu'nguaaz ndortv ndau liuz mbuo buov daaih guaan daaih aapv jienv yienv. Liuz wuov daaih nyei gu'nguaaz ndortv ndau liuz zuqc hnyutv naaic hungh wuom, daaih tengx gu'nguaaz nzaaux sin. Hungh wuom naaiv se cing-nzengc wuom, nzaaux nzengc gorngv wuov daaih nyei m'buoqv liouc hiutv o uix liuz, mv duqv gaengh bun nyanc hnaangx, mv gaengh bun hopv nyorx haaix nyungc. Gu'nguaaz naaic mbuo zuqc daauh dangh naaic ninh ndortv ndau torqv saeng lorqc yaangh daaih bun ninh daauh dangh aqv. Gorngv wuov daaih nyei daauh aax zuqc bun naaic cong-mengh wuom, siouc nyuonh wuom bun ninh hopv. Nzaatv jienv ninh nyei nzuih, ninh mv haih hopv, mbuo gorqv coqv deix daaih ndepv jienv ninh nyei nzuih. Liuz cingx daaih bun nyorx hopv. Liuz wuov daaih nyei gu'nguaaz naaic buo ndorm gu'nyuoz naaic, mbuo ndorm-ndorm oix zuqc diex, oix zuqc zorqv daaih hlorpv jienv laqc sueih nzung fai baaux nzung zoux haaix nyungc, youz ndau gorngv nzung gorngv fei bun ninh. Liuz buo ndorm jiex liuz buo ndorm aqv, mbuo tim jienv mienh kuv liuz aqv, mingh wuov douc aqv, ninh manc-manc hlo jienv mingh, cong-mengh bieqc jienv mingh, ninh cingx daaih haih guai, cingx daaih haih maaih fuqv maaih loqc. Ih zanc naaic yie gorngv dongh ih zanc naaic maaih buo nyungc bouh oc. Da'yietv nyungc cong-mengh bouh, da'nyeic nyungc siouc nyuonh bouh, da'faam nyungc naaiv, da'faam nyungc aeqv, wuov daaih nyei fuqv-loqc bouh. Hnangv nor oc, buo nyungc bouh naaic mbuo ceqv nzoih nzengc daaih liuz, huaax daaih aapv jienv wuov daaih nyei suiv-yienv naaic, liuz mbuo ziouc aengx oix zuqc guaan nyei, guaan daaih liuz mbuo aapv jienv naaic, guaan daaih aapv jienv liuz mbuo ceqv, ceqv nzoih nzengc an jienv naaic liuz, bun naaic fu'jueiv daauh dangh hopv. Loz-hnoi mienh ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo mv zoux, maaih deix naaic dauh baav hiuv ninh mbuo yaac mv mbuox mienh. Ninh mbuo ganh maaih dorn-jueiv guai, ninh mbuo ganh benx deic-bung mienh, ninh mbuo zungv mv bun hiuv. Ih zanc naaic ninh benx deix เคล็ดลับ nyei dorngx naaic, yie hiuv duqv yie gorngv bun doic muangx. Yie mbuo deic-bung naaiv maaih mienh zoux hnangv naaic lorqc, gorqv gengh buatc ninh mbuo dorn-jueiv yaac guai yaac benx yaac ziangh horngh. Hnangv nor, liuz ih zanc naaiv, taux liuz ih zanc naaiv mbuo gorqv buatc hnangv naaic liuz mbuo gorqv naaic deix ninh mbuo, sepv naaic deix ninh mbuo gorqv gorngv deix mv njang mv mengh. Liuz mv baac mbuo aengx zorqv daaih hnamv daaih ninh nyei jauv-louc hnangv nor zoux naaic zien zeiz longx nyei. Cingx daaih mienh naaic cuotv deix maaih deix guai deix yaac guai naaic ninh mbuo hiuv, mbuo naaiv mbuo mv hiuv, mbuo yungz daaih sueih daam gotv daam ben, yungz duqv fu'jueiv hngongx yaac zuqc dorh fu'jueiv hngongx. Yungz duqv gorngv wuov daaih nyei fu'jueiv mv ziangh horngh yaac zuqc daaih hnangv naaic daam gotv daam ben mingh. Liuz gorngv deix hnangv nor bun doic oc. Gorngv haiz eix nyei liuz zei daaih domh nzoih aengx zoix toh daaih mbuo domh nzoih ปรึกษา gorngv bun doic muangx. Gorngv haiz mv horpc hnyouv haiz daaih mv zeiz liuz mbuo gorqv mv dungx gorngv haaix nyungc yaac mv dungx hemx. เพราะว่า naaic yie hiuv duqv deix dien เคล็ดลับ naaic yie daaih gorngv bun doic muangx. Gorngv haiz doic haaix dauh สนใจ nyei liuz gunv toh daaih oc. Toh daaih taux yie lomh ปรึกษา yie daaih maanc gorngv. Dongh ninh mbuo hiuv wuov deix wuov mbuo daaih aengx maanc jorqv jimv ninh mbuo, ninh mbuo daaih aengx maanc gorngv bun mbuo muangx. Yie gorngv deix hnangv naaiv hnangv.